Paj Ntsa los? Paj Ntsa xeem Muas tsis Paj Ntsa? Xeem Lauj. Paj Ntsa. Koj tus xov tooj cas? 6833 los? Cua txias tus no koj tus kiag na, cua txias na. Ntxim hlub. Hu li cas koj mob? Hu li cas? Lis Hmoob seb. Hmoob Yaj, peb yog Hmoob Yaj ntxim hlub yog. Liab Lis, koj tus xov tooj li cas? Hais dua ib zaug ntxiv. Maj mam hais puas laib. Ua tsaug na Lis. Lis nyob twg, Phoos Xab Vam no thiab xwb los? Koj siab li cas na? 1 mev 5 tawm los? Ntxim hlub yog.